Mtsikana uyu mukumuonayu anali akutikitira mayeso ndi khama kuti akhoze, koma atangomaliza kulemba mayesowo china chake cha chilendo chinachitika. Atamaliza ndi kuzuka, mnyamata wina anabwera kutsogolo kwake mpeni m'manja, ndipo anangoyamba kumubaya pa khosi ndi pa mimbapa kambirimbiri mtsikanayu mpaka pompo anagwa pansi ndi kumwalira. Ndipo anthu anazizimuka nazo zimene zizi kwambiri pozifunsa mafunso ochuluka nati, zitheka bwanji ku sukulu munthu nkungoyamba kubayidwa chotere mpaka kufa? Mtsikana uyu ndi ndani? Nanga kodi iyeyo anala bwanji waobayayo? Anthu kwawoko ankatingiza izizi, moyo wawo wa tsiku ndi tsiku kumenekoko umawayendera motani? Ndine Dini Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira osayiwala kutsatsisa malonda anu aja ndife a Dini Studios tiwadziwisa Amalawi zomwe inu mukugulisazo. Musayiwale, malonda athu sagulisira kumpanda, tilankhuleni ife kuti mumve zambiri mmene timapangira. Mtsikana amene yuyu dzina lake ndi Neha Hiremath ochokera ku Hubari, India. Mtsikanayu asanafike poboledwa ndi mipeni mwa nkhanza chotene, iyeyu poyambapo nayenso anabadwa zabwinobwino monga muja mwana aliyense abadwira nkumakula. Anabadwa kuchokera mu banja lomwe ankakondedwa kwambiri ndi makolo ake, koma zonse kuti ziziyamba zinayamba nthawi yomwe Neha anakayamba college ina kwawoko, komwe anakumana ndi mnyamata wina dzina lake Fayazi Kondnaik. Kukumana kwa awawa kunayamba pomwe Fayazi naye ankaphunzira pa college pompo. Ndiye ulendo wina kunali mpikisano wa zinthanana omwe muchiyera amati bodybuilding competition. Fayazi anayamba kunyamula zolemera kumenekoko kuti naye ajoine nawo za zimphonazo, ndipo zinatenodi tsiku la mpikisano linafika. Neha ndi Fayazi anali ma classmate choncho, naye Neha pa tsiku la mpikisanowu anali konko kuonerera ma classmate ake mmene angachitire kumenekoko. After mpikisano wa zimphonawu utatha, Neha anakumana ndi Fayazi anacheza kutamilirana, iwetu nde unali bo umayitha kenako mpaka kusinthana manambala pamene paja. Anayamba kulumikizana mwakatite mpaka za malavu zinayambika. Ndiye paja chikondi chimabwera ni mitopola yochuluka chikamakula. Makolo anawa anayambano kudziwa za chikondi cha awiriwa. Pakutha kwa nthawi Neha anapezeka ndi matenda a typhoid na ayamba pang'ono ndi pang'ono kudyeka zomwe zimamupangisa nthawi zambiri kumamisa ma classes ake. Komabe ngakhale zinali choncho, nthawi ya mayeso itafika iye anakakamizika kukapanga nawo atendi mayeso, ndipo analemba mayeso ali osangalala poona kuti mayesowo anamuphwekera zedi simmene ankayembekezera. Pa nthawi mayi yake anali akumudikirira kuti akamaliza mayeso amutenge pa galimoto, ndipo anali ali mbali yopakirira magalimoto ku kampasiyo. Neha anamaliza mayeso ndi chimwemwe ndi kumatuluka mu rumu yolembera mayeso. Chongotuluka, mnyamata wina anayima kutsogolo kwake kwa Neha ali ndi mpeni m'manja. Neha anali odabwa kuti chikuchitika ndi chani. Basitu mnyamata uja nayamba kumubaya mwa serious muja momwe anthu ankaona inali too late. Neha anali atagwa pansi, komabe munthuyo osasiya kumamubayabe pakhosipa. Anyamata ena olimba mtima anamugwira mnyamatawo kuphayo, anathamangirisidwa ku chipatala Neha, koma anali atafa kale, inali too late. Pa nthawi mayi yake akungodikirira kopakirira magalimoto mwana wawo awauze mmene mayeso ayendera. Apolisi anafika ndi kumanga okuphayo nkukamutsekera ndi kuyamba kumamufunsa chifukwa chenicheni chomwe wapangira zoopsyazo, koma zinapezeka kuti mnyamata anapanga zimene ziziyu anali uja bwezi lake uja Fayazi. Fayazi tuyu tukumukamba apayu asanaphe bwezi lake chonchi iyeyu nayenso poyambapo anabadwa zabwinobwino monga muja momwe tonsefe tibadwira nkumakula. Mayi yake Fayazi anali Munthazi, bambo ake anali Baba Sahibu Subani, koma makolo awiriwa ankakhala kosiyana, anasiyana banja. Fayazi anali wa zaka 23 zakubadwa, ndipo anali mwana wabwino kwambiri opanda zitopotopo. Anali wanzeru komanso amanyamula zisulo kwawoko ndikumaoneka ndi nawo. Makolo a Neha ankamukonda zedi, ndipo nkhani iyi yakuphedwa kwa mtsikanayu inapezeka ikuulusidwa pa National TV ya kwawoko pa
18 April 2024 mazulo. Chithunzi cha Fayazi chinali chikuzungulira pena paliponse, ndipo achibale anali okhumudwa ndi makolo a Fayazi sankamvetsa kuti zitheka bwanji mwana wawo kuchita chamanyazi chotene, komanso kuona kuti awiriwa ankakondana ndipo makolo nkumadziwa za malavu izi paja zimavuta kuzimvesesa. Makolo sankamvesaso chotene, ndiye nkhani yonse inali chonchi. Fayazi ali mu relationship ndi Niha amakhala akumamuuza Niha zoti akwatirane posachedwapa, koma Niha ankakana za ganizolo ponena kuti anali asanakonzeke zokhala pa banja kamba kuti ali ndi zambiri zoyenera kuchita pa moyo wake. Fayazi sizimamumvekera bwino ndipo anayesa zonse zoti izizi zitheke za banjazi akwatirane, koma zinakanika. Fayazi wapemphapo mpaka mayi yake kuti amuthandizire kuti zitheke, koma sizinatheke. Makolo a Fayazi anakhala akumuuza Fayazi zoti achose kaye maganizo azabanjazo, azisakire kaye ayime payekha ndi azifuna bwino kukwatira, koma izi sizimamumvekera bwino. Inu mukudziwa mmene mtimawu umagundira pa mkazi akakhala kuti sana kumasulirepo dresi, umayesa zonse mpaka utalowa ku Jerusalemuko. Madimandi awawa anayamba kukwiyisa Niha, ndipo mpaka anangopanga chiganizo chongomutaya Fayazi pena paliponse ubwezi uthe iye apange focus za moyo wake. Ndiye Fayazi anachoka pa boyfriend nkufika pa enemy friend. Basitu kenako mwana mamuna agwire ichi osatheka, ntchito iyi osatheka, nkamba kama stress nkumazifusa mpaka tasiyana ine osasisitapo posisitapo nkhawa to mwana mamuna osamuyendera zinthu. Poona kuti Neha akuoneka wagwirisisa chitenje saza mumasuliraso basitu, ndipo mwe anaganiza kuti bola basi ndingomupha kusiyana ndi kuti ndizamuone ali ndi wina, bola nzikakhala ku ndende nanga kukusiyana pati ndende ya chikondi ndili nayoyi ndi kundendeko. Choncho ndi muja anamupha Niha pagulu muja anthu akuona. Pa nthawi Fayazi anali ataonderatu chikondi chitamusasula kumuchosapo nkumusiyapa, ndipo poyerekeza ndi mmene ankaonekera ndi kale anasinthiratu mwana mamuna. Pano Fayazi ali ku ndende kudikirira chigamulo chake, kwinaku akudikiriranso Mulungu azaperekenso nayeso chigamulo. Ndine Dini Studios ndathokoza kwambiri kamba koonera nkhani. Musayiwale kupanga like komanso kuyika comment kuti timve zomwe inu mukuganizapo za nkhani, ndipo pa mapeto pakenso osayiwala kupanga share ndi kupanga tag anzanu aja nawonso azamve nawo za uthengawu. Thank you.